ero zicca sei mitico pettii vantelo leo ti cazzo pettito freestyle chiamalo pettito tiri da ronaldino se lo venire mi fa i chips hai fatto GRATO ci sai perchè non giocavi nuvole un nonno si arrabbia chi? i nonno siamo vero xd che cazzo c'è in droga veronica patatalesa patatalesa che patatalesa chiamo lesa venga te l'avevo la pappa chiamo carlotta chiamo lesa che cazzo ma sei pazzo hai diventito una palla freestyle rock and rock and roll sei andato apetito petti dove vai mandagli la patatalesa tira ci sei venga ma sei un coglione il cazzo il cazzo che mi forse venga cazzo che cazzo ma freestyle tira adesso ma ricco facciamo il video di freestyle ma dai il video freestyle il video freestyle